Joto no hambai yaphaih ou, tre waiha aini video wo, YouTube channel wo khakchang saophi ou. Tini yo le chung kma salai nai khe nuhpai ye thanng na, chini thumbnail rao ching yo. Chung taoh baha video wo kasa khe banang mai ya, ma mi sing khe, betha chung tongmo se lama samo bo ye, tre gari khorang rao kma bo ye chung gbang kuh banang mai ya se, bo ye nono mchima pho no saing ou, aro ni sing khe taoh wo le chung buskang wo le jo chung maimo sning, video rao pho uchih tak tak khe banang chung phi nai hing ye nono ma sam chuphi ou. Aro ni sing khe chung tini yo kma ma sa nai hingmo le taingbuh sa thanng dei khe nuhpai ye thanng na. Abo sa ya khosning wo uaingsouh ye aini YouTube channel subscribe khe ya khorao tong khe, uaingsouh ye subscribe khe nai khe ang pal saing ou. Aro ni sing khe, tre being nai ya rao no pho bo aini video no nrao share khe naimo panda wo nono kaba phi ou. Nuh thanngmo dei khe, Nipah virus taoh wo kma ma India wo betha khe trending ong tong, popular ong tong sing khe Nipah virus se. Nipah virus hi betha taoh wo India bsing yo, Nipah virus bo ye other state rao le lockdown rao pho khe tong ha hing ye chung si ye gbangma brouh le nuhmai nai hing pho no ma choung ou. Are sing khe mtui state rao nching baihkhouh hing khe West Bengal. West Bengal nching se bo biaram baihkhouh ye tong ou. Abo le ma mtui state hing hai sing khe chung si ye thanai Kolkata, Kolkata hing pho samai nai. Are sing pho West Bengal so le Kolkata le ongmai ya. Are sing pho, ma hing nai Kolkata bai sampha mang ye tong. Brao mtui nching ba mtui nching mai yo hingmo le chung si ye tongnai. Namo bai pho chung simai nai mtui nching sing khe brao ni raohyan rao naimo rao ching yo se khe bau hing ye chung simai ou. Are sing khe, betha khe taoh wo other state rao le lockdown rao pho no khe sa tong ha hing ye chung news gbangma wo nuhmai ou. Are sing khe, other news wo rao le thoinai rao pho no khrouh 200 ka ha hing ye samo rao pho no tong ou. Are sing pho kaugboi de kaugboi ya de ongpai abo le chung loh ha sisouhpai ya ong nai, gbamo jora le nurse rao gba ou hingmo rao chung si ye tongmai ou. Abo dei bo ye chung Bru jang tongnai rao pho, betha khe tikna khe tongnai nang hna do hing ye chung si ya nang bo, Nipah virus ksaih ha hing ye khnamo nching yo, chini ha ni sam sam ha khongtham, Taiwan, Nepal, Thailand bo rao no pho warning alert ri ya ha. Ma mi sing khe, brao ni bo India bai sam tong bo karon no brao no alert khe ye khe ya ha. Abo sing khe brao khe brekhe khe ya hing sing khe skang wo, COVID-19 betha khe ksaih thanng phuh wo dei khe, airport sam, airport wo check up khe ye, je pho thanngnaima, hahsoingnaima, baihkhouhnaima rao no taoh wo check up khe ye tong ou hing ye pho no simai ou hing ye chung simai nai. Ma mi ha sing khe betha ksaihmaimo manoi ong tong bo ye, chung si ye thanai COVID-19 rao pho, brouh bai brouh nching rao wo, akhe gbalaimaimo dei bo ye bo pho abjama dei bo ye, betha khe being krepai ye taoh wo, sinai rao le ong tong ou, chung saskrimo kaukma pho no ong ya. Saskrimo kaukma pho no ong ya, mang hing sing khe bo taoh wo ong tongmo ni karon no chung, bo ni baoh panda wo, bo no chung pleh ye thanngmai naima, bo ni karon no chung, kaham khe ongmai naima no chung ma sam se, keha no pho saskrimo pho no ong ya, ma hing nai sa ye sirimo dei sa ha, sinai rao le gbangma sinang hna news rao ching are sing pho si ya rao gbangma no chung sa ye khnari naima le chini, sinai rao ni daito se ong hna do hing ye chung simai ou. Taiphuh sa tham dei khe, tere being ni ha rao wo betha kri ye tong ou. Taiwan rao, Nepal rao, Thailand rao pho, direct direct khe ye taoh wo, allow ri yag ye, brao ni airport wo check up khasa khe ye, kaham khe thanng tong hing pho no chung simai ou. Bo ye chung pho jang tongnai rao pho tikna nang ou. Mizoram khe chung si ye tongnai taoh wo train rao hahsing phai ye, airport rao pho ong ye tong ou. Borao khe sampha ma bai khe souhphai mi ou. Bodei rao bo ye, chung khasa khe tikna khe tongnai nang hna do hing ye ma chung ou. Are sing khe WHO, World Health Organization rao le kma saphi tong hing sing khe COVID-19 dei khe pandemic ongmaimo se bo biaram le hing ye brao le sa ou. Ma phi pandemic le hing sing khe purthimbi manang wo chung khaukchoi maimo biaram hing ye chung samai nai Kaubru bai le. Abo dei ma chung COVID-19 souhphai ye purthimbi manang lockdown rao ong tha. Abo dei mai yo bo biaram le hing ye brao choung ye sa tong ong bo ye, betha khe brao tikna taoh wo ong ye tong ou hing pho no chung si lamai ou. Are sing khe, COVID-19 hlai se fatality rate se 40 to 75 bodei khe percent tong ma hai sing khe COVID-19 hlai yo, gba maimo se fatality rate se chukuh tong bo ye betha khe brao tikna ong khna do hing pho no ma choung ou. Ong bo ye chung pho tikna nai se, srah bai khe gba lo gba thanngmaimo manoi bo ye chung tikna nang ou. Fatality rate betha khe chu ye tong ou COVID-19 hlai, ong bo ye chung betha khe ma hing nai tikna nang ou hing ye chung sinai nang ou. Nipah virus le mtui yo ching baihkhouh hing ye chung hing hai sing khe, West Bengal ching yo se hing chung taiphuh sa tha. Are sing khe ma ching yo ong mi hing khe bo hor wo taubaoh binaima abo rao khe phol phokra chá ou, phol phokra chámo abo brao ni khutoi rao no, khutoi abo rao gba thamba abo phol phokra no chung chámo nching rao wo gba mai ou. Are sing khe brouh nusu bai nusu tonglaimo nching rao wo gba maimo gbangma tong ou. Are sing pho gbamo gbang kuh le posu rao bai tongnai kma abo rao biaram wo nching yo gbam se hing ye Nipah virus le chung simai ou. Bo ye chung posu pakhi bai tonglaimo gbangma tongnai. Abo dei ma chung are sing khe manoi chánaima pho chung tikna khe ye chá nang ou, ma mi sing khe taoh wo le mthi kroi ong tong kho bo ye mthi nuh yag ya kho, pho ni treatment kaham lama khe nuh yag ya kho tong bo ye chung khasa khe ye tikna lalai nang na do hing ye ma choung ou. Joto pho tikna khe chung tonglai nai pho no chounglai na hing ye si ya nang ou. Are sing khe, gba maimo chung taiphuh sa tha, phol phokra chung manoi chámo rao no betha khe fresh khe ye su ye, manoi su yama no chá ya ye tongnai. O manoi su yama manoi no le chá ya tongnai, manoi chung chá ni hing khe su ye chánai, abo no chung simai sing khe mnai. Khe taiphuh sa tha chung mthi kroi baoh karon no betha khe tikna nang ou. Mthi kaham thaoh le chung ching chung fresh khe tongmo song ha. Abo khui le mthi tere se kroi tong baoh karon no betha khe chung tikna nang ou. Chámo nungmo bo de ha chung poriskar khe tongmo, lama pho betha khe chung ma hing nai khasa khe tong nang ou, brouh bai brouh nching yo, are sing khe tere manoi betha khe chung chámo rao pho saoh, ma hing nai tikna nai nang na do hing ye pho no ma choung phi ou. Bo ye bo kau le chung saskrimo pho no ong ya, si ya nai nang bo ye taoh wo betha khe India ha raijo wo trending ong tongmo, popular ong tongmo ni karon no chung ma sam se. Bo ye joto pho si ya nang ou, tikna naima bo panda wo se. Taiphuh sa tham dei khe being ha ktokto rao pho se taoh wo kri pai tong ha, bo ni baoh khe airport ktokto dei ha, zaga ktokto wo brao check up rao khe ye COVID-19 dei khe ongsa ye tong ha. Bo ye chung bo no are sing hing ye hingmaimo ong ya bo ye. Chini thing yo skasa souhphai thanngmaimo manoi bo ye chung tikna lasa nang ou. Mungha pho taoh wo treatment khe kroi tong bo ye chung saoh saoh tongmo se betha treatment kaham ong ha. Bo ye saoh saoh tongmo pho are sing khe chung manoi chámo sumo abdamo pho fresh khe tong nai nang na do hing ye ma choung ou. Are sing khe chraiha rao saoh mma mpha nai rao pho saoh ni chraiha rao no phol phokra chámo dei ong ha. Are sing khe tere chámo rao pho tikna khe nai ye chári nai nang nai. Are sing khe chini broi sihkhla kla sihkhla dei ha, bilai bai thumo dei ha, kma abo dei khe thulaimo rao pho no tikna khe tonglaigra di hing ye ma kchaihphi ou. Mang mi sing khe gba thanngphai ha sing khe nouhsing kho manang dei ha. Are sing khe tere gba phai thanngmaimo manoi bo ye nouhsing kho nouhkchu bara, nouhbara nouhkchu lo kai thanngmaimo, gba thanngmaimo manoi bo ye tikna onglai nang hing ye ang saphi mchu ou. Are sing khe taiphuh sa thanngmo dei khe chung gbalaimaimo betha khe chance bangkuh ou, COVID-19 rao khlai betha khe chance bangkuh ou. Are sing khe bo Nipah virus le brekhe ye brouh ni nusu ni thing yo nuh khouhphi hing khe, bkhrouh samo rao, are khe sasu lummo rao, are sing khe rangma gbang chathaih yangmo rao ching yo gbangma khe nuhkhouh ye tong ou, bodei khe ye. Nrao se bo, jodi se bodei khe, nrao ni bsaoh ong hai sing khe nrao tiknanglai di. Lummo, bkhrouh samo, nrao ni rangma, hamya ongmo, bo jama nrao gba hai sing khe, choungha tiknanglai di. Nrao ni manoi chámo, tongmo, bodei rao pho, khar ye tonglai di, abo dei ong hai sing khe. Hing ye ang samchu phi ou, ma mi sing khe, taiphuh sapaimo sa thanng di khe, treatment mungha bo taoh wo kaham khe nuhkhouh yag ya khou, biaram kta ongmo hing no samai nai. Arphuh skang wo le nuh le nuh anai sing pho skang wo khe bo suh taoh wo dei ya bo ye, betha khe ye tikna nang khna do hing ye ma choung ou. Bo ye nrao, siya rao no sa khnari di, tikna naima baoh panda wo. Are sing khe bo le subscribe pho no ong ya, being no aini YouTube channel to yag naima khe samo pho no ong ya. Bo ye, bo le taoh wo ni news se, bo ye nrao nai ye nrao si khe being no pho sa di, being no pho sa khnari di, bo video share khe di hing ye ang samchu phi ou. Are sing khe tere kauthai kchaih chumo le, nung nini, nung tongmo fresh khe tong di, chánai nungnai no fresh khe chá di, are sing khe tikna khe tong di, abo no ang samchu, are sing khe chung bo biaram ni ching yo chung knoih mai nai hing ye ang samchu phi ou. Aini video paithaoh ya nung nai bo ye khakchangmo kau sa ou, ang nung no yaphaih phi ou, are sing khe tere video kaham kaham pho nung naisao naima panda wo nung no kaba phi ou.